Aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan arju ding-o aphi neli nangtum pen kachetong thulong apot neli ning aronglo lapen aphrangsi neli channel kelangver arat do-an viewers atum aphan neli ahin pen kardom chipi aphranglo, kardom. To, pini nangtum pen kachethan damji mate nangtum aphan kethan pon kangtung alam abangke, jo, la jo, Google AdSense. Labangso Google AdSense aputhak alamsi neli nangthan damji. Lasi chini dam sinang. Ilitum, neli alam arjan isi hini along sitame paklang pon bomlo. YouTube kangpu ke joike dei, joike lapen YouTube kangpu ke sungse. Laso alam ta neli nangthanlo. Lasi hala YouTube ingpudet pen aphi abangke non abang kachini dam nangji abangke lalo. YouTube along ingpudet pen kopusonsi YouTube pen nangtum business partner mesenji mate monetize nangji ma. Halabangso aputhak asap o neli thihek pen nangtum aphan nangthan dampo. Lalo lasi halabangso alam thihek pen nangtum aphan nangthan damji abangke lalo, isi jo, YouTube abangke nangli 1000 subscriber le nangpo. Mane subscriber le nangpo lapen kelang aphai mate 4000 hours, ane dei, ghunta 4000 an nangli pine kopilo puji ha, alam arjan abang kelang aghunta la-an do nangpo. Laso pen aphi lo pute nangli channel abangke monetize po. Labangke nangthan neli nangthan thethe ta nangtum chinilo. Lapen laso monetize det pen aphi lo pulo tangte nangliphan tangka nangkepi, earning po je, tangka earning arlu po je, nangli $10 dei, $10 lele tik abangke labangso AdSense abang apply longle. Atheke dei nangli monetize det hailo, ma nangli earning bomlo, tangka ke nangli la YouTube along nangchetha bomlo ma lapu arlu bomlo tahai. Sitame nangli labangso Google AdSense abang jongsi ingpu pelang pulo tangte chokche lang lata. Lasi nangli la $10 lelo pulo tangte la AdSense apply unlo. Jo. Laso la AdSense apply detlo pulo tangte, labangso AdSense jongsi nangli apply etlo pulo tangte nangliphan lason Google atum pen nangpalepo. Ho angsong pen. Lake. Lasi hala nanglelo pulo tangte, nanglitum laso apensi ako AdSense along nangli, hala AdSense along pen isi pin nangpidunji, halaso pin nangpidet pen aphi lo pulo tangte nangtum ladak thap melo. Ladak laso pin alongbor thapdet pen aphi te nangli account number pen chenglo kadokave. Lasi pidun melo. Lasi hala pidun etlo pulo tangte nangli $100 lelo pulote kepangchaplo kali, kepangchaplo. Mate kelonglo. Lasi isi YouTube along pen alamthe abangke lalo je, monetize det pen aphi lo pulo tangte la AdSense abangke nangtum chingpuvek nangpo Google AdSense ke. La Google AdSense ke-apply longji aphan ke $10 abangke levek nangpo. Dalo. Si laso alamsi nangtum aphan pini abang nangthanlo. Lasi neli asap o nangthan chompo ahok. Neli kedamtang, neli channel abangke arju ding-olo kangpu. Lapen neli channel kangpu abangke 2019 aningkan kecheng alom la January, February lason alomsi neli kangpulo. Lapen halabangso ingpudet pen aphi neli chiklo jon pho aphi abangke neli 4000 hours lapen 1000 subscribers tame lelo. Lasi halaso ledet pen aphi abangke neli Google AdSense apply lo. Google AdSense mane neli first ke monetize det apotlo, sita aphi monetize lo he, monetize pen Google AdSense apply lo. Amat Google AdSense abang nangleledet. Mate lason sonsi pu hodi Google account abang memedet heno dak, lalo jo. Amatsi ako aphi si neli ako chingputhu pen. Chingputhusi neli lason AdSense abangke longlo, Google AdSense abangke. Lalo, lasi neli sitame pudamlo tangte chepaningding-olo, sitame angbong malom abang neli ta masapso kangtonkok asonsi do, pi apot ma putangte neli ning ke-oi atheke neli subscriber le-an monetize et pen aphi Google AdSense longledet pen amat keklem la-an interest avedet sita aphi avarsai dolang je la Google AdSense ke-apply aphan avarsai dothulang pu hala abang nening avedet. Amatsi aphi ako account Google account akimi pensi apply thusi neli AdSense abangke longlo. Sitame neli AdSense kelong arjuding-olo, sita pini abangke nangtum aphan arjuding-o, phi sitame nangtum aphan nangkethanlo je Google AdSense abang jongsi, labangso Google AdSense abang jongsi nangli longlo putangte nangli thang sungselo tangka abangke longvekpo lalo. Nangli claim chepeduk ponbomlo te $100 lelo pulotangte kelonglo. Lasi neli nangtum pen chethan dam alam kengset ba choklim kalidet tahai sita neli un-an kepekengji aphansi kabor-i pensi nangtum aphan nangthanlo. Lasi nanglitum ta chepeduk non, nanglitum sitame non 1K avelang subscriber ba 700, 800 avelang pu lason do tahai sita nangtum ta arlubom, arlubom, arlubom te nangtum ta mo lapuson la Google AdSense abangke apply longpo. Lalo, lasi nanglitum kaphan sitame neli ahin pen hirjume pilo lapen nanglitum sitame neliphan hirjume nangpidun tha. La-an sose neli keklem kedam peme thekji lapen kapaphrang thekji aphan. Lasi neli channel kaiketa langbom tha, nanglitum aphan dokave aphan sitame ning kangsam akardom chipisi pini nanglitum aphan kethan dam alam abang lapu-ansi kangton-iklo. Kardom.